Suriye gibi, Mısır gibi, Libya gibi bu tür olaylarla karşılaşınca yıkılacak bir ülke olduğunu sandılar. Milletimiz tüm bu hadiseler karşısında dimdik yanımızda durup mücadelemize destek verince de hüsrana uğradılar. Bu hayal kırıklığının etkisiyle giderek hırçınlaştılar. Terbiyesizleştiler, pervasızlaştılar. Kardeşlerim, Türkiye her meselesini diplomasiyle, diyalogla, karşılıklı nezakete ve anlayışa dayalı müzakereyle çözmeyi prensip edinmiş bir ülkedir. 99 yılında Amerika'ya sığınan bu terörist başı FETÖ, evet, o günden bugüne acaba Amerika'da niye tutuluyor? Mahkemelerimizin verdiği 90'ı aşan dosyayı bunlar gördükleri halde acaba bunu orada niye saklıyorlar? Neden bu kadar buna önem veriyorlar? Bu soruyu kendimize sormamız lazım. Bu bulunmayan bir Hint kumaşı değil. Demek ki burada başka projeler var. Ve şu anda bu terörist başı FETÖ bir projedir. Ve bir proje olarak da şu anda Amerika'da 400 dönümlük arazi üzerinde, evet, yaşamaktadır. Ama öbür taraftan bizde bakıyorsunuz bir şey olduğu zaman bunu bize gönderin. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Malum DAEŞ'in başı kendini öldürdü. İntiharını yaptı. Ve tüm dünya bununla ayağa kaldırdı. İyi güzel de şimdi bunun dışında olanlar gerçekleştiğinde niye acaba sizler gerekli desteği vermiyorsunuz? Sizler de gerekli desteği burada vermeniz lazım. O ne kadar sizin için önemliyse, evet, FETÖ denilen bu terörist başı da bizim için o denli önemlidir. Ve atmış olduğu adımlarla, yaptıklarıyla bu adam benim 251 kardeşimi şehit ettiler. 2193 vatandaşımı şehit ettiler. Bunun bir bedeli olmayacak. Bunun bir bedeli de kesinlikle bu adamın Türkiye'ye teslimidir. Bunun için ha APO, ha FETÖ. Hiç fark yok.